Inoqatinut attaveqatigiittarfik TikTok USA-mi inerteqqutigineqalereersorlu oqallinneq siaruaatipallappoq. Inerteqquteqarnerlu ima qanitsigilerpoq Danmarkimi ministeriuneqarfimmi sulisut sulinerminni mobilit aamma iPad atorlugit TikTokkeqqusaajunnaarlutik. Nunatsinnili TikTokkertartut ilaat ernumanngillat. Ernumassutissaqanngilagut taakkuullugaatik. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikikkumaarlutigu qilanaartuusereersinnaavassi aallartinnginnitsinni aallakaatitaq minutsialuit matuma siorna takusimagussiuk pulaartorineqartoq kalaaleqaterput ullumi 100-iliisoq Qanoruup naalernerani takusaqarfigissagassiuk isiginnaarluarisi. Arnat qulingiluat akuersisimanatik 1992 kingorna naartunaveersaaserneqarsimanertik nunatsinni nakorsaaneqarfimmut maannamut naammagittaalliutigisimavaat. Taakkua februaarimut sanilliullugit marloriaammik amerlanerupput, februaarimimi naammagittaalliuteqarsimasut sisamaapput. Ajuusaarnartorujussuuvoq taama peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqarpoq. 1966-ip 1975-illu akornanni kalaallit niviarsiaqqat tuusintilikkaat spiralersinneqarput. Danskit oqartussaasuisa kalaallit amerliartornerinut aqutsiniarsimanerat spiralersuinermut peqqutaavoq. Nunatta peqqinnissaqarfiup oqartussaaffigilernerata kingorna, tassa 1992-ip kingorna, suli ilaatigut arnat nalusaannik spiralersuisoqartarsimasoq paasinarsivoq. Tassa ajuusaarnartorujussuuvoq taama pisoqarsimanera inuit pisinnaatitaaffeqarput nammineq aalajangeeqataassallutik, taamaattoqarsimanngippat assut ajuusaarnarpoq. Maannamummi arnat qulingiluat akuersitinneqaratik 1992-ip kingorna naartunaveersaaserneqarsimasut naammagittaalliorput. Naalakkersuisullu peqqinnissaqarfiup oqartussaaffigilernerata kingorna taamak piumasaqarsimanngitsut peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip oqaatigaa. 1992 sioqqullugu tassaavoq danskit pilersaarusiorlutik inunngortut ikilisarniarlugit iliuuserisimasaat, tassa naartunaveersaartitsillutik. Taavalu tamatuma kingorna uagut akisussaaffik tigugatsigu 92 kingorna. Tassani naalakkersuisut oqarnikuunngillat inunngortussat ikilisarniarlugit naartusartut ikilisarneqarnissaat anguniarneqassasoq. 28-nik ukiullip Imma Kukup sianiginngisaminik ukiuni qulingiluani spiraleqarsimanera Qanoruumi januaarimi oqaluttuaraarput. 2010-imi taamanikkut 16-inik ukioqarluni Tasiilami napparsimavimmi naartuersippoq. Tamatuma kingorna timimini arlaannik ajortoqarnera ukiuni arlaqartuni pasitsaattarsimavaa. Aatsaalli 2019-imi pissutaasoq paasineqarpoq. Nakorsarmi spiralimik nassaarpoq, immallu spiralersinneqarsimanini ilisimasimanngilaa. Uannut kajiminnanngikkariummi pisoqarnikuunerani paaserialaaqqittugu, piareernaatsoornerinnarmi paaserialaaqqittugu soorunami kattittoornarpoq kamannarti. Akuersissuteqarfigineqanngitsumillu naartunaveersaasersuisoqartarsimanera kiap akisussaaffigineraa apeqqutigineqarmat naalakkersuisoq ima akivoq. Nakorsaq nakorsiarfigineqarnerminni soorunami taanna isumasioqatigiittussaapput. Tassanilu isumasioqatigiinnermi soorunami naatsorsuutigaarput taamatut qanoq pisoqarnissaanik isumaqatigiissimassasut. Kisianni taamaattoqarsimanngippat tassa ila nakorsiarfiusoq taanna pisoq tassa taanna naammagittaalliutaasussaavoq. Akuersissuteqarfigineqanngitsumik naartunaveersaaserneqarsimasut piffissaminut taajusumi pisunut inuttut ataasiakkaatut suliassaassasut peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip oqaatigaa. Tassa naalakkersuisunut una pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu. Ukua naammagittaalliutaasut taakku inunnik ataasiakkaatut suliatut ingerlanneqassapput. Taamaalillunilu inuit nammineerlutik aamma akissumik pissapput. Tassuuna tassa suliaq tassuunaqquuttussaammat. Nunatsinni 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilersuisimaneq DR-ip siorna qaqilereeraalu 1992-ip kingorna akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaaserneqarsimasut naammagittaalliornissaannik nunatsinni nakorsaanerup kaammattorpai. Suliat assigiit assigiimmik akissarsiaqassutaalernissaat piviusunngortikkuk Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni pineqaatissinneqarsimasunut nakkutilliisut akissarsiaasa qaffanneqarnissaannik neriorsuutit eqqaamaqqullugit danskit inatsisit atuutsinneqarnerannut ministeriat Peter Hummelgaard taama eqqaasitsissummik nassiussiffigaat. Akissarsiat pillugit isumaqatigiinniarnerit unittooqqapput. Tamannalu pissutaalluni Kalaallit Nunaanni pineqaatissinneqarsimasunut nakkutilliisut sulerusukkuinnaarnissaat aarlerinarpoq. Danmarkimi parnaarussivinni sulisut kattuffianni siulittaasoq Bo Yde Sørensen siorna juulimi taama oqarpoq. Sulili nikeriartoqaqqinngilaq. Tassalu tamanna pillugu aatsitassanut inatsisillu atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede aamma aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen allakkatigut eqqaamaqqusipput. Tassa tamannarpiaq pillugu soorunami KNR-imi tusagassiortut akissarsiaat qanoq iliuuseqarfigisinnaanagit kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni TP-mi ilaasortanuinnaq allakkatigut akissuteqarnermini oqarpoq. Tamanna pivoq KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani tusagassiortunik kalaallisut oqaaseqartunik amigaateqarnermi taakku akissarsiaasa appasippallaarneri pissutaasoq TP-p siulittaasuata Uliina Inuusuttoq Olsenip allakkani ammasuni naalakkersuisumut oqaatigereeraalu. Tusagassiortut ilinniarsimasut allami suliffittaaraangamik KNR-imut naleqqiullugu taakku ukiumut 36.000 koruuninik amerlanernik akissarsiaqartartut KNR-ip pisortaata Karl Henrik Simonsenip oqaatigaa. Tamanna ilaatigut pissutigalugu TP-p siulittaasua Uliina Inuusuttoq Olsen kultureqarnermut naalakkersuisumut qanoq iliuuseqaqqusilluni allappoq. Peter Olsenilu tamanna pillugu ima akissuteqarpoq. Naalakkersuisutut KNR-imi tusagassiortut nutaarsiassalerisut akissarsiaannut politikkikkut aamma isumaqatigiinniarnernut immikkoortortaqarfiup Journalistforbundillu isumaqatigiinniarnerannut nalinginnaasunut akulerussinnaatitaanngilanga. TP-p ilaasortaannuinnaq allakkatigut akissuteqarnermini KNR-illu pissarsiarisaani Peter Olsen taama allappoq. TikTok ulluni makkunani oqaluuserineqaqaaq. TikTok aqqutigalugu Kinami naalagaaffiup kilitsissiatut sulinerminni paasissutissanik katersuisinnaanerat ilimagineqarluinnarmat siullermik USA-mi TikTok inerteqqutiginiarneqalerpoq. Massakkullu aamma Danmarkimi ministeriuneqarfimmi sulisut sulinerminni mobilit aamma iPad atorlugit TikTokkeqqusaajunnaarput. Qaqortumili niuernermik ilinniarfimmi naapitatta TikTokkertarnertik annilaanganartoqartinngilaat. Sunaava maani. Kiistaaraq Egedep niuernermut tunngasumik ilinniagaqarnermini TikTokkertarnini iluaqutaasarneqarpaa. Maannakkut PowerPointileringajalerpugut eksameningajaleratta. Taava PowerPoint qanoq atortarnersoq aamma TikTokikkut ilinniarsinnaagakku. TikTok aamma allanik periarfissarpassuaqarmat nunarsuarmi nutaarsiassat malinnaaffigineqarsinnaasut saniatigut illarnartup Kiistaaraq Egedep aamma isiginnaaqattaartarneqarpai. Nalisagut arlaat, taamaattarsimavoq soorlu taamatut. Illarnartut malinnaaffigineqarsinnaasut saniatigut nunarsuatsinni nutaarsiassat Kiistaaqqap TikTokikkut aamma malinnaaffigilluartarneqarpai. Soorlu Tyrkiami nunap sajunnerani illup nakkaasua, soorlu tamakkua nunarsuatsinni susoqarnersoq. Uanga Ole Santiminngaanneerala. Niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut TikTokimik nuannarisaqartuni kisimiiqajanngillat. Ilinniartitsisup Arne Louis Møllerip TikTok mobilimini aamma marsillattaartarneqarpaa. Isiginniallattaasarpara taava qaqutigoorujussuakka aamma ikkussilaartarpunga. Ilualliornartukkut ersinangajassinnaasunut ikkussisarpunga. Periarfissarpassuaqarneqarpormi. Imatut ammooraangakku sumullu isiginnaagassaq amerlaqaaq. Soorlu malinnaaffiginngisat amerlanertigut isiginnaarsinnaapput. Soorlu takunikuusatit, soorlu likernikuusatit. Soorlu una likerpara. Ingerlaannaq paasissutissanik ikkuppaat videot imaattut nuannarai. Kinamiut appikkut inuit attaveqatigiittarfiliaat TikTok paasissutissanik Kinami oqartussaasunut kommunistiusunut ingerlatitseqqiisarsimassasoq ilimagineqalermat TikTok USA-mi nuna tamakkerlugu inerteqqutinngortinniarlugu inatsisissatut siunnersuuteqartoqarpoq. Aamma Danmarkimi ministeriuneqarfimmi sulisut ullumikkumiit sulinerminni mobilit aamma iPad atortakkaminnut TikTokip appia ikkuteqqusaajunnaarpaat. Folketingimilu ilaasortat sulisullu aamma atorunnaassagaat innersuussutigineqarpoq. Nunatsinnilu oqartussaasut tamatuminnga aamma ilisimatinneqarsimasut Sermitsiaq AG allappoq. Qaqortumilu niuernermik ilinniarfimmi ilinniartoq ilinniartitsisorlu TikTok pillugu annilaangassutissaqannginneqarput. Akuerigutsigu tassa ingerlaannaavikkoorisaratsigu paasissutissagut nammineerlutik ingerlaannaq tunniuttarigut. Soorlu taamaammat Facebookimut Instagram sumulluunniit iseraangatta taakku hjemmesidet iserfiginikuusat takussutissartaa sumiluunniit takulersinnaasaratsigu. Taamaammat ernumassutissaqanngilagut taakku tungaatigut. TikTokip inerteqqutaalernissaata tungaanut Kiistaaqap nuannareqigamiuk aamma takullattaartarniarpaa. Ja, peerneqarnissaat tungaanut. Peerneqassappat. Kannginaassaanngitsoq. Danmarkimi illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartuisa nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfianit Center for Cybersikkerhedimit namminersorlutik oqartussanut TikTok pillugu aamma mianersoqqussuteqarput inassuteqaateqarlutillu. Tamannalu pillugu digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmiit oqaaseqartinniaraluarpagut, sulili iluatsinngilaq. USA-p siuttuuffigisaanik Kina naqisimaneqarpoq. Kinami nunanut allanut ministerertaavat Qin Gang præsidenti Xi Jinping assinganik isummernera taperserlugu taama oqarpoq. 如果美方不踩刹车， USA unikaallanngikkuni kukkusukkut ammuinnaq ingerlaaginnaruni aqqusernup sinaakkutaasa unitsissinnaanavianngilaa, qularnanngitsumillu akerlerittoqassaaq aporaattoqarlunilu. Niueqatigiinneq kiisalu inuit pisinnaatitaaffinnut tunngasuni Beijingimi Washingtonimilu naalakkersuisut isumaqatigiinngissuteqarput. Kinamiulli ballonii qaammat kingulleq USA-mit nakkartinneqarnerisa kingunerisaanik sapaatit akunneri kingulliit nunat marluk akunnerminni isumaqatigiinnginnerat annerulersutut ippoq. 谁来承担其灾难性的后果？ Kingunerisassai kiap taava nammassavai? Inuiaat marluk soqutigisaat aallaavigalugit ajugaaniunneq soqutigittaanneruvoq. Naak inuit siunissaat pineqaraluartoq. Soorunalimi tamanna Kinap akerlerilluinnarpaa. Kinap præsidentiata Xi Jinpingip USA-mik suleqateqarneq pitsaasuunissaanik siunertaqartoq Kinami nunanut allanut ministerip nassuiaatigaa. 我们也呼吁美方认真倾听。 USA-p inuiaat marluk kaammattuutaat naalassagaat neriuutigaarput. Kiisalu aningaasat naleerukkiartorneranik pilersaarusiukkamik ernumajunnaassasoq. Neriuppugut USA-p Kina suleqatigerusussagaa. Inuit 50.000-it Sydney Harbour Bridge-ikkut sapaatiummat ingerlaaqatigiittut assini ukunani takuneqarsinnaapput. Taakkumi LGBTQIA+-ikkut aamma naligiissitaaneq pillugit ingerlaaqatigiipput. I'm marching in solidarity with Ersoqatigiinneq pillugu ikinngutikka maanngaanneersut peqatigalugit ingerlaqataavunga. It's a great day out. Ikaartarfikkut ingerlaaqatigiinneq World Pride Festivalimut ulluni 17-ini ingerlanneqartumut sapaatiummat naammassineqartumut ilaavoq. Ukiut marluk pingasulluunniit allortarlugit ingerlaaqatigiinnerit 1997-imiilli aaqqissuunneqartarput. LGBTQIA+-imut tapersersuineq taakkulu unammillernartittagaat nunarsuarmioqatigiinnut ersersinniarlugit aaqqissuunneqartarlutik. Australiami ministeriuneq Anthony Albanese aamma Sydney borgmesteria Clover Moore ingerlaaqataapput. World Pride has been really quite World Pride tupinnarluinnarpoq. Inunnik nunarsuaq tamakkerlugu peqataaffigineqartoq. Illoqarfitsinnik kusanartumik takutitsisoq. Kisianni assigiinngisitaarneq pingaarnerpaarpaavoq. Peqatigiinnermut tunngavoq, siullertullu ullumikkut akuersaarnermut tunngavoq. Ingerlaaqatigiinnerup tullia Washington DC-mi 2025-mi pissaaq. Ullaakkut itertarpugut nutsugiarpalaaq, innartarpugut nutsugiarpalaaq. Taama 62-inik ukiulik Saaja Kleemann ataatami ullumikkut 100-liineranut atatillugu eqqaamasalikkersaarpoq. Jørgen Klemannimi ullumikkut 100-liivoq, KNR-imiillu kaffisoriaqataavugut. Nuummi utoqqaat illuannut Ippiarsummut iserluni persuarsiorpalaaq. Soorunami kaangilertinnikuugakkit 100-mut allanili kisitsisit 100. Taamami amerlatigisunik Jørgen Kleemann ullumikkut ukioqalermat ilaqutaasut ullaap tungaa katerisimaarput. Qitornaalu 74-inik ukiulik Peter Kleemann pingaartorsiorpoq. Ja, tassa nuanneq ulloq pingaartoq nallappoq. 100-liisorli utoqqaligami innangalluni ullut amerlanerit atortarpai. Taamaammallu ilaqutaasut apersorpagut assilillugillu. Inuttaami januaarimi aanaartooreernermi kingorna qangatut pisinnaajunnaarpoq. Tassami ukiarmili ima qularnartoqarsimavoq ilaa una peqqilliortaqattaarami. Taamaattuarnikuunngilarli. Jørgen Klemannimi aappilattuni Upernaviup nunaqarfittaani 1923-mi inunngortoq. Inuunerani nipilersorneq ilaasorujussuunikuuvoq. Ullaakkut itertarpugut nutsugiarpalaaq, innartarpugut nutsugiarpalaaq, soorlu sininnaat taamatut misigilerpugut. Tassa taanna pingaarneq ullaaq eqqaasaa. Jørgen Klemannip qitornai katillugit aqqanilliupput, ullumikkulli arfinillit kiserngorullutik. Taakkunani Saaja Kleemann Upernavimminngaanniit Nuummut 100-liisooriartorluni tikippoq. Silattappugut nutsugiarpalaaq tusaallugu. Kisianni uanga qamma pulatitsisinnaanngilara nutsugiaq. Nipilersornerup saniatigut Jørgen Kleemann peqatigiiffinnut assigiinngitsunut ilaasortaasarsimavoq. Iligiit sinniisaanullu ilaasortaanermini Upernavimmi ukiorpassuarni ajoqiusimalluni. Ullumikkut uteqqeriarutta. Jamen, for det første, så Siullertut eqqiaavugut, kusassaavugut, naasunillu kusassaatinik sanalluta. Persuarsiortulli taakkuinnaanngillat. Jeg har en Dronning Margretheminngaanniit Jørgen Klemannimut inuulluaqqussut tigummiarpara, inuttaanullu allagaammat ammaqqusaanngilara. Personlige brev, så den må ikke åbnes. Tamaavisa maaniittisi pilluaritsi. Borgmesteri 100-liisumut ullup ingerlanerani aamma oqalugiarpoq. Borgmesteritut taama pisissamik nuannertigisumut. Assut nuannerpoq tuppallannaqaaq assut aamma ilaqutariinnut tamanut assorsuaq qujarusuppugut oqaasiit assut nuannerami. Ilanngutassiami oqaatigineqarpoq 100-liisoq Iligiit sinniisaannut ilaasortaasimasoq imaassaarli Ilagiit sinniisaannut ilaasortaasimasoq. 100-liisoq Jørgen Kleemann maanngaanniit pilluaqquarput. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga nutaarsiassanik naggaserlugu qilanaartuutitut oqaatigiinnarsinnaavara, tassuugunnguaq aamma Illermi 100-liisup ilaqutai apersorneqartut isiginnaarneqarsinnaammata. Aallakaatitami aamma nalliuttorsiortut allat, tassa nipilersoqatigiit 35-liisut isiginnaassavasi, kiisalu sapaatip akunnerata siuliani paasisavumi ajugaasoq pulaartorineqartoq isiginnaarsinnaavarsi. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisitoq.